Jawohl, servus. Wir sind zurück bei den Hazard Ops. Und wir zocken wieder e bissje online, gell? Und zum Warmwerren machen wir erstmal Koop. Wo möcht der? Nein. Jetzt gehen wir, wo waren die Missionen? Da drin. Eine Mission. Team Deathmatch. Das machen wir danach, gell? Jetzt mal Koop. Ich geh da rein. Die Mondlandung. Na gut. Gehen wir zur Mondlandung. Was sagt er? Runde 3? Ja gut. Mittendrin statt null dabei. Ja, wo sind die? Hinten der Gegner. Oh. So, wir haben das ja noch. Komm ich halt net mit der Munition, ha? Ja, aber da wär ich net glücklich. Ja, da is er zu. Ah, jetzt hat's. We have sufficient virus samples and are developing a cure. Hang in there. Ja, da gibt's einen Ballermann. Scheiße. Ich brauch Munition. Ja, da is. 800 schon. Oh Gott, is die teuer. Ein Wucherpreis. Out of ammo! Oh Gott, out of ammo. Der trifft die gut. Aber ich hab noch meine M1 Garand, gell? Der Klassiker aus dem Zweiten Weltkrieg. Ja, Runde 5, sagt er. Das heißt, ich kann mir Munition leisten. 800 Punkte kostet die. Die Halsabschneider. Moment, da schleicht einer. Schleicht er nimmer. Hey, so, mein Kollege, so ist ein Streit, hä? So, das is einer. Ein Rotten Zombie, oh Gott. Das is was Besseres. Aber tot is tot. Ja, und das is doch schön. Moneten. Heute ist eine Minigun. Wo sind die Kisten? Und Geschwindigkeit erhöht. Wow. Da werd ich ja richtig belohnt. Bin ich gar nicht gewöhnt. Da werd ich immer bestraft, gell? Und Runde 6. Weniger als 12 Teamverletzungen. Wer hab ich denn im Team, ha? Der Dragon, den seh ich gar nicht. Ja, irgendwas hat mich angeschleimt. Wer war das? Wer ist das? Der dut e bissje umenanner rotzen. Oh, bin ich der Riesentöter? Geh doch. Bin der Liebestöter. Für 800, her damit. Jetzt hammer's ja. Ziel erreicht und Runde 7. Distribution complete. Antibodies can be 10 Runden spielen mer. Was hab ich? Eine Lieferungsdrohne. Brauch ich net. Ich brauch grad en Haufen Munition, gell? Und e Handvoll Gegner. Wo sind die? Oh, ein großer. Her damit. Au. Ich mein, ich war ein Power-Up, ha? Schaden erhöht. Ja, gut. Due to the power failure, we weren't able to distribute the antibodies over the whole base. We must recover the power system. Was sagt er? Der nuschelt, gell? Ich versteh nix. Wo ist er, diese? Dieser Riesenlümmel, gell? Moment. Bissje nochlodn. In die Schnauze gehaut. Das braucht der. Was hab ich? Bombe. Was heißt das? Die bayerische Bombe. Was soll denn das sein? Most of the units have been eliminated. Enter the center of the base and investigate the main power unit. What the hell is this? Looks like we've got a power failure. Was soll das sein? Bossfight, oder? Nein, Bossfight. Um Gottes Willen. Gegen ein Riesenei, oder wie? Das arme Riesenei. Es kann doch nix dafür, dass es ein Ei ist. Dann hat er Granaten. Friss das, du Luder. Hört sich so, was der Boss halt zu bieten hat. Auf dieses Ei geschissen. Moment. Oh, um Gottes Willen. Ein Schmetterling. Muss ich grad liegen. It's you again. You won't escape this time. Baby, geh weg, ich kenn dich nicht. Recovering. Ein bissel skurril, gell? Die Idee. So, mal. Dieser brutale. Kann ich da mal sagen, sie steckt einiges ein. Ein bissel zu viel für meinen Geschmack. So mal. War das ein Kamehameha oder wie? Aber wir schießen einfach auf das Ding ei, gell? Irgendwo fällt schon mal runner, dät ich mal sagen. Have a taste of this. Oh, das hat nicht schön, oh Gott. Power recovery at 85%. Ich befürchte, ich sollte da nicht reinkommen. Wenn möglich. Na gut. Mein Kollege hat mich gerettet. So grad noch. So, mir treffe die schon, hä? Jawohl. Good job, team. Und wir sind, na gut, wir haben ganz gut mitgehalten, gell?